mitu sõna maailmakeelelisest olukorrast ja väljavaatedest. Maailmast räägitakse täna umbes 6-7 teist keelt. Arvatavasti oli maailmakeelelise mitmekesisuse kõrgpunkt 10-15 tuhat aastat tagasi, mil oletuste kohaselt oli kasutusel 10-15 tuhat keelt. Möödunud poole aastatuhande jooksul on hääbunud pooled maailmakeeltest. Osaliselt ülemaailmastumise ja assimileerumise protsesside tõttu on räägijate arv ühe keele kohta alla 10 000 inimest. Keelte staatus võib olla erinev. On riigikeeled, et need muodustavad vaid murdosa maailmakeeltest. Seda pilti ei muuda olulisel määral ka tõsiasi, et mõnes riigis on kasutusel mitu ametlikku riigikeelt, niin kuin Suomes, Sveitsis, Kanadas ja nii edasi. On regionaalse staatusega kvaasiriigikeelet. Venemaa suomenkielisten hulkas omavat sellist staatust ersa, komi, mari, moksa ja udmurtikeelet. Valtavusa kieltest ei oma minkisugust ametlikku staatust. Loomulikult tuleb ette, et ka nendes keeltes antakse välja raamatuid, võib olla isegi õpikuid, on olemas ajakirjandus, kuid vaivalt see muutab olulisen määral fakte ja keelepositsiooni. See siin on vaid olukorra visandlikult esitetud tagajärg keelte äärimiselt kiire kadu. Pole juhuslik, et ka optimistlikke ennustuste kohaselt hääbuvad selle sajani lopuks vähemalt puolet keeltest. Pessimistlikke ennustuste kohaselt jääb aga täna räägitud keeltest püsima vaid 10%. Venemaa suomenkielisten kielte olukorrast. Kielten saatust mõjutab mitu faktorit. Lubage mul mainita mõnda niistä. Demografia kujuneminen. Viimaiset rahvaluendused näytävät merkimisväärset elanikkien arvun kahanemista. Teine faktor on diaspora. Mone suomeuri rahva valdavossa elab väljaspool oma etnilist kotumaat. Antud olukord ei tee võimalikuks ei ühtse etnilise teadvuse, ei kultuurilise kogukonna, ei ühtse keele loomist, ega ka ühtse riigikeele õiguste kollektiivset kehtestamist. Järgmine faktor, suomeuri rahva suhtarv etnilisee kotumaat. Kõik Venemaa suomeuri rahvat välja arvatud permikomit elavat omanimellisel haldusalal vabariigis autonomises ringkonnas vähemuses. Permikomit muodustasid 60% komipermi autonomse ringkonna elanikkonnast, kuid paar aastat takasi see ringkond ühendati tolleaegse permi oblastiga, luues selviisil permi krai nimellise haldusüksuse ja seeläbi kahanes ka permikomide suhtarv 4%. Etnilise kodumaa täheldattav vähemuses oleminen on epäsuurne nimirahvaõiguste kehtestamise seisukohast. Seda enam, et suomeuri rahvat on regionaalsel vapariigi poliitilise elutasandil oma rahvaarvuga võrreldes alaesindatud. Ajanduselust aga, näiteks ettevõtjatena, ei võeta üldse osa. Kõik see puudutab erakordsel rängalt keelekasutuse küsimust. Suhtumine emakeelde. Erinevat sotsioloogia uurimused näyttävät, että suhtumine emakeelde sõltub vanusest. Vanemmat inimeset tunnettavat emakeelt omasena ja ka kasuttavat suuremmalla määrällä kuin nuoret. Elukohast. Kyläelänikkut hoiavat oma emakeelestä enam kiinni kuin linnaelänikkut. Ja haridustasemesta. Mitä korkeammat haridust omattakse, sitä vähän peettakse tähtsaks emakielt ja sitä suuremmalla määrällä minnakselle enamuse kielelle. Loomulikult leidub erandeid. Vielä ei ole teada, millä määrällä on yhdistettävä arvamus, että suomeuri vapariikide linnades ja pealinnades subjektiivisette muljette pohjalla kasutatakse julkemmalt oma suomeuri emakielt
ja ka noorten teatud ringkondades tuntub emakiile kasutamine levivat. Selle nähtuse uurimist annab veel oodata. Igal juhul pidasin ma juba 24. aastal Tallinnas aset leidnud Soome rahvaste maailmakongressi plenaaristungil Soome uurikeelte tuleviku võtmeks noori. Viimased kümnel aastal kasvas üles selline ülikooli lõpetanud generatsioon, mille üks osa välismaal Eestis Ungaris õppis, see osa, kes ka koju tagasi pöördusid, esindavad juba täiesti teistsugust nägemust kui varasem generatsioon. Negatiivset suhtumist emakeele suurustavad ka segaabielud. Praktiliselt on kõiki soomegri vene segaabieludes sõltumata sellest, millis sugu on erinevad puured suhtluskeeleks vene keel. Vaivalt on kuulda kakskeelsetest peredest sellest, et lastega suheldes segaabielude mõlemmat puured enda oma emakeelt kasutaks. Seda enam on kuulda aga kakskeelsuse väidetavatest kahjulikest takajäägedest. Venemaa Suomen rakvaste ja keelte poliitiline keskkond. Poliitkiileteadus ja poliitarhitektuur. Tahaksin kasutusele võtta uue mõiste vähemalt oma ettekande ajaks. Poliitkiileteadus. See ei ole kiileteaduse mingi sugune spetsiifiline uus valdkond. Eku on vaid sellega, et Venemaa poliitika tunneb vahete vahel kutsumust end ka kiileteaduslikes küsimustes väljendada. Higet Lung, siin ja praegu, esittää näiteid kolmest valdkonnast. Kielepolitiikast, semantiikast ja terminologiast. Kielepolitiikka pätevus ja kuulub kieltestaatuse, näiteks riikikiele, regionaalse riikikiele määrätläminen, aga tänu kõikvõimsale ja kõike teadvale poliitikale kasvoi kielte arengutaseme määrätläminen. Paar aastat takaisin oli Venemaa riikituuma hoivatud sellega, et välja selgitada, millisel arenguastmel on eesti keel võrreldes vene keelega. Sellises võrdluses vene keelega jääb ükskõik milline maailmakeel kaotajaks. Sama juhtus ka eesti keelega. Kuna eesti keel ei erista grammatilist sugu, täpsemalt siteerides eesti keel ei erista on, ana ja ano, isiklikke asesõnade vorme, võrdle saksa, RZS, inglise keeles he, she, it ja nii edasi. Järelikult on eesti keel primitiivne keel ja nagu selline sopimatu selleks, et täidaks riigikeele funktsiooni. Seega Eestis peaks olema riigikeeles vene keel. Mitte nii tõsine, kuid iseloomulik juhtum leidis aset veel 1950. aastatel, kui poliitika otsustas, et mari tšeremissi keele erinevate mitmus- ja tunnuste hulkas, milline olgu omane kõnekeelele ja kirjakeelele. Teiseks armastatud valdkonnaks poliitkiileteaduses on semantiikka. Iga erialal, olgu se teadus, poliitikka ja niin edasi, on oma spetsiifiline sõnavara, terminologia. Väriti mõistmise vältimiseks peaks püüdma ses suunas, et oskussõna termiin oleks ühemõtteline. Ka poliitikas kujunesid välja omat terminit ja vähemalt läänekultuuris on need enamasti ka ühemõttelised. Venemaa poliitkiileteadus võttis osavalt üle ja kasutab läänes juba kodunenud oskuskiilendid. Sinisilmset läänepoliitikud, võrdle saksa blauoigik, naivne, kes vene kolleegidega peetud arutelukäigus kuulevat tuntud oskussõnu, mõtlevad koduses kultuuriruumis kodunenud tähendustele, samal ajal kui vene arutelupartner hoopis muule. Näemme seda nii vähemuspoliitikka, kielepoliitikka, demokraatia kuin ka muuden mõistete puhul. Teisisõnu, hääl on Jaakobi hääl, aga käed on Iisakin käed, Moosese esimene raamat. Ehk oskuskielend kuulub läänele, tõlkendus aga idale. Euroopa Liit aga ei pyydä sellele tähelepanu, pikem usub meelsasti vene avaldusi selviisi, nagu need kõlavad.
ja ei ole tema huvides otsida tõelist varjatud tähendust. See on mukavam lahendus nii strateegilises kui ka taktikaalises mõttes. Terminologia. Terminologia valdkonnas toon esille vaid ühe küsimuse. Vähemuse ja põlisrahva möistä. Venemaa Föderatsioonis nimetatakse mitte venekeelseid rahvaid rahvusvähemuseks, nationaalne minšistvu, kuigi kiires on olemas ka põlisrahva, korenojena silenje, väljend. Need kaks möistet ei kattu. Kui rahvas elab oma etnilise kodumaan, ka sel juhul, kui ta seal arvulises vähemuses on, nagu Soome-Ugri rahvad omanimelistel haldusüksustel, on ta põlisrahvas, mitte rahvuslik vähemus. Kui aga rahvas lahkub oma etniliselt kodumaalt, näiteks Marimaalt Baskiriasse, sel juhul on rahvas oma uuel kodumaal tõesti rahvusvähemus. Kui vielä arvessa võtta, et Venemaal on tundmattu small is beautiful või kleine fische, gute fische tähendus ja käsitus, loeb ainult see, mis on suur, väljend rahvusvähemus kannab juba algselt endas matalama klassikonnotatsiooni. Ja pöördumme nyt poliitarhitektuurin juurde. Venemaalla on sellel 18. sajandi teise puolen takasiulattuvat traditsioonit. Ja ne traditsioone hoiavat mieleldi ausees ka tsaari Venemaa järglasliikit, niin Nõukogude Liit, kuin ka Venemaa Föderatsioon. Loomulikult käib juttu Potjomkini kylast. Väljendi etymologia ja jopa jälleen kieleteos ulottub takaisin hertsog Potjomkini ja Dneprijoen äärde ehitatut kulissideni. Venemaa seadusluume pean hetken silmas vain pölisrahvaa ja rahvusvähemusteita seotut seadustikku, aga ka kulttuurielu on tulvil Potjomkini kylä ilminguitest. On Suomen vapariik, kus kõik poliitilised dokumentit, seadused, valitsusemääruset tölkitakse nimirahvakielte, vaid selleks, et tölke sattuks kohe arhiivi. Nimelt ei kasuta neid keegi, kunakin pakkuvat suurepärast tuurainet kieleteaduse uudimustele. On ette tullut, et Suomen rahvaste teatrifestivaalil, mis ei toiminut Venemaan, etendatti lastenäidendit yhdessä suomen kielessä, kuin seta näidendit ei esitletty kortakin Suomen vapariikis, ei ennen eikä ka perästestivaali. Ja näidette arvo voiks löpmattuseni suurendana. Politarhitektuuri teiseksi intensiivisellä viljetut valtkonnaksi on museumitte ehittäminen. Niin sana otsesessa kuin ka ylekantut tähintysessä. Et tulevastele pölvedelle saaks näidata, kuidas elas se. Samas kuin antud rahvas koos keele ja kulttuurika aktiivsel eksisteerib. Mulle tuntub ja mitte ainult Venemaa näitel, et kuni yhe väiksearvulise rahva keelel ja kulttuuril on võimalus ellujäämiseks, seni seda takistatakse, kui rahvast keelt kulttuuri pole enam võimalik päästä, siis näideldakse toetamist ja ehitatakse muuseumit. Regionaalse riigikeele status. Siin näette, mis Venemaa suomauri rahvas millal sai oma kiile seaduse. Riigikeel on kiel, mis on kõlbik selleks, et teda elu kõikis valdkondades kasutatakse. See tähendab, rahuldab antud kiele kasutajaskonna kielelised vajadused. Kyllä ma juba mainisin kiele möylle pääsemise piiratust. Selle põhjuseks võib olla keele epäpiisav arengutase, se kehtib osaliselt ka Venemaa suomeugri kielte kohta, sest terminologia nõudlikes valdkondades, poliitika, hallusjuhtimine, majanduselu, mitmed teadusalat, puutub vajalik terminologia. On tõde, et poliitilise tahte ja antud kogukonnas suuvi korral on seda puutust võimalik üsna kergesti likvideerida. Seni aga, kun ne puuttuvat niin poliittinen tahe kuin ka antud kogukonna positiivinen suhtuminen emakielte, tukevneva etnilise nihilismuse tõttu, teenivät kieleseaduset pikken propagandamasina esimerkke.
kuule. Rahvuskuulite 1920 aastatel välja kujundatud võrk likvideeriti 40 aastat hiljem ja koos sellega lakkas olemast emakeeles toimuv õpetamine. Emakeel ise, sellega seotud kirjandus, kodulugu olid pikka aikaa fakultatiivsed ained. Selle tulemusena kasvasid üles terved põlvkonnad, kes ei tekenud koolis oma emakeelega, kes seetõttu ning ühiskonnas kogettava vähemusvastasude tõttu ütlesid lahti oma emakeele kasutamisest. Need põlvkonnad ei taha ja enamuses ei olegi võimelised edasi pärandama oma esivanemate keelt. Kool võib olla nii emakeele päästmise tegevuspaikaks, pidades silmas, et on emakeel õppekeelen tõstab keele prestiiži, kuid võib olla ka ükskeelsuse vahendiks. Poliitilises mõttes aga üks uus ala põhjendamatu ja positiivse propaganda jätkamiseks. Tegelikkusele vastav olukord on, et eelkõige külakoolide esimestes klassides toimub emakeelne õppe, kuid eri ala-ainete ilmumisega saab õppekeelest ise enesest mõistettavalt vene keel. Linnakoolides on soome-uurikeelte staatus nõrk. Olukorda rikkub ka see, et varem kohustusliku staatusega regionaalset komponenti, föderaalse õppekaave umbes 30%, peab viimastel aastatel vastuvõetud muudatuste tõttu rakendama vaid võimaluste piires. Keele prestiiži tõstab ka tähtsete raamatute väljaandmine. Kollegium Fenouglikum publitseeris sarja teaduslikud populaarsed väikemonograafiat Venemaa 7. soome-ugri rahvastest emakeeles ja vene keeles mitu aastat tagasi. Tulevikkupild. Ülalojeldu põhjal ei ole Venemaa soome-ugri kielte tulevikkupild just roosiline. Armutuna tunduv tõdemus, et keelte päästmise ja arendamise suunas on võimalik ja peab püüdlema vaid 100 000 suurema koosseisuga soome-ugri rahvaste puhul. Minu äranägemiseni kohaselt on vajalik vähemalt nii suur ja võimalikult kompaktselt elav murdeliselt jakunemata kogukond selleks, et nende keel oleks arendatav ja regionaalse riigikeelena kasutatav. Nii suur kogukond on võimeline oma lastele kuulu ülalpidama, intelligentsi ja poliitikuid kasvatama. Tegelikult on see suurusjärg, mille juurde kuuluks vabariigi staatus. Vabariigi staatus käib koos teatud autonoomiaga, näiteks just keelepolitiikka ja hariduse valdkonnas. Venemaa, soome-ugri ja samoiidi rahvaste suur osa elab 100 000 liikmelistest väiksemates kollektiivides. Nende juhul peame rahulduma sellega, et registreerime kõik selle, mida tahame pärandada. Keele päästmisega seotud ülesanded. Kokkuvõttes voi öelda, et on vaja luua keele säilimiseks ja arendamiseks soodsad poliitilised ja majanduslikud tingimused. Vajalikud sammud, keeleseaduse loomine ja kehtestumise kindlustamine. Elanikkonna veenmine emakeele kasutamise huvides, rõhutades kakskeelsuse kahes kultuuris kasvamise eeliseid, erillist tähelepanu pöörates abieludele. Emakeele laialdase kasutamise soosimine poliitilises ja ühiskondlikus elus. Riigikeelele esitatud nõudmiste vajaduste rahuldamine, keelearendus, keeleuuendus, terminiluume teostamine. Tähtis ülesanne on emakeeles lahti ütlevate noorte tagasivõtmine. Psühholoogilise veenmisega samaaikselt peaks õpetama noortele nende esivanemate keelt. Selleks on erinevad lahendused. Viimastel aastakümnetel on erakordselt populaarne keelekümblus. See meetod, mida katsetati ka mõne soome-ugri rahva puhul,
väitettävän edukkaat. Ja me kuulsimme tänään just Annikalt, kuidas se on onnistunut inani saamelastele. Kuid kielekümblus toob püsivaid tulemusi vaid sel juhul, ja mä räägin nyt Venemaast olukorrast, kui ta ehitub kiilekasutuse protsessi, see tähendab, et pärast edukat kiile ellu erattamist lasteaedades ja koolides üht viisi kasutusele jää. Kõik muu on vaid uusi ja mitte enam venelaste ehitatud Potemkini kylä. Selle punkti all terminologia skolaris projekt tahaksin teavittada yhdest meie projektist. Lähtudes juba ylälpuun nimettatud tosiasiast, et peredes väheneb oma kieli kasuttaminen ja lapset omandavat yhä vähemmän määrällä oma vanhemmatte või pitkän oma vanavanhemmatte kiele, pean ma kielte päästmisen viimaiseksi institutionaaliseksi takatiseksi kooli. Aga seda vaid juhul, kui kool antud suomen kiele puhul ei toimi ülevalpool tutustatud meetoditele toetudes, vaid pöödub takaisin 1960-tel aastatel katkestatud praktikka juurde. Se on kaikki kooliainette suomen emakielessä toimiva opettamisen juurde. Rakvusvahelinen kokemus näyttää, että se tõstab kiele prestiisi, kui ta on hariduse kiel. Regionaalse riigikiele staatusega suomen kiilte laialdase koolides levimise kaksi tingimusta on poliitiline tahe ja kiele arengutase. Spetsialistina tekelen vai teise tingimusega. 2010. aastaa soovittasin, että peaks uuesti välja tyyttämään kooliainette oskussõnavara. Kasutan sõna uuesti seetettu, että aastattel 1920-60 oli olemassa rakvusliikku kooliinstitutsioon, kus opetus toimus emakiiles ja aastattel 1920-30 töötati välja õppeainete terminologia. Terminiluuman mõtte on luua kõiki ainete emakiiles opettamiseksi vajalikud eeldused. Teada tuntut tõsiasi, et kui kielekasutus piirdub vaid teatud teemadega, näiteks ainult vanaemaga on võimalik rääkida ploomimuusi kiitmise peensustest, siis alkab kieles pöördumatu erusiooni protsess. Kõigepealt kujuneb välja oman näolinen diglossia. Teatud teemadel on võimalik suhelda yhdessä, teatud teemadel teises kieles, mis lühikese aja jooksul viib uue ükskeelsuseni, mis tekittää kahjusid aegsele emakielelle. Võib ka ette tulla, et lapselapse ei armasta ploomimuusi. Või ei huvittaa teda selle kiitmise tehnoloogia, rääkimatta sellest, et vaine vanaema võib surra ja ei olekin enam kellegasessa kysymyses mõtteid vahetada. Ja lastet tulevane pölv aga hakkab uskuma, et ploomimuus kasvab toidupojas väikses purkis. Euroopa parlamentin puolt heaks kiidetud ja atselt Venemaa suomeugri rahvaste tuetuseks mõeldud seejärel õnnetul moel Euroopan nõukogu puolt Venemaa puolele üleantud ja sessaadik regionaalse arenguministeeriumi valduses oleva raha, algsest 2,5 miljoonat eurot, kasutamiseksi kuulutati välja konkurss. Suomeuri ylikoolide assotsiatsioon, niin Venemaa liikmette hulkast antsit yhise taotluse Sektevkaari, Saranski, Isevski, ja Joskarola ylikoolit, mille esimerkiksi oli 10 kooliaineterminologian väljätyyttäminen viies suures suomeuri kielessä Erza, Komi, Mari, Moksa, Udmurti. Taukluse, mille aattene juhanre oli Jaanus Pustaji, antis sisse Sektevkaari riiklik ylikool ja seda koordineeris Maria Fejina, yksi tolleaikseid ylikooliõppet oli juhatajaid, samas kondasta taukluse komikeet puuduttavat tööd. Aleksei Rudnjakov Sadanski ylikooli kaastyylinen oli kaaskoordinaator ning koordineeris samas ka Elsa ja Moksa kiilätöid.
Isevski ylikooli dekan Ljubo Fjodorova ja Joskala ylikooli opetusjohtaja Elina Guseva olivat antut keittekä seottu työtä koordinaattorit. Onkas 10 kuun juoksul teostusprojekt, millest vöttis osa mitin posinat asiantuntijat, ja tulemuseksi 50 väikästerminologia sanastikku 40-100 sai lehekyljä maus. Sanaraamatute struktuur. Ensimmäisessä tulbas annamme termini antut suomen kieles, teisessä tulbas venekeissä vaste, kolmannes aika lyhyitä annotatsiooni antut suomen kieles. Sanastikku loppus on leittää vene suomen sanaloeltu. Pari lehekyljät. Sanastikku kiitti seaks antut suomen vapariikin oikeakirja ja terminologiakomission. Välja annette läsineb EU, Venemaa regionaalisarengoministeriumi niin kollegium feneuritumi Unkari logo. Tykkityöt suoritatti Salanski ylikoulis. Välja annmiskohana on merkitty 4 Suomen uuden ylikooli, niin Badajoin Tomai, Väikelin, Balatoni kaudal, kollegium feneuritumi asukoht. Kaikissa 50. Väljaandes on luettava projektia aattelisen yöntäjä eissona, kun sitä vyttää koko projekti olemuseen. Oleks hea, ja siinä pöydyn mä Björn Schöffredi, Euroopan parlamentin esiintäjä puhulle, kun sitä silmapaistuvat ja kasulikkuprojekti voiks tutvustada Brysselissä vai Strasbourgissa, että otsustajat näeksit, missä esimerkki kannis nende puolta heakskiitetty toetus. Aga projekt on edukas vain juhul, kui terminologia sanalöönti pohjaa synnivät uudet emakieles kirjoitetut öppikut. Ja voi palata ainette emakielen opetus. Mulle on teada, että senini alkas katsekodas kahe Suomen uuden vapariikissa Komimaali ja Marielis yhden kahden oppiaineen emakielen opetus. Ja niin pedagogit kuin oppilaset on sellaisen innostatut. Udmurtin vapariikin hallitusministeriöm on nous toettamaan emakieliset oppikut ja kirjoittamista. Jopa hakkaatti tölkimaa geografia, botanika, ajaluu, informaatika, öppäraamatut viiendelle klassille, niin keskonne öppäraamattu alklassidelle udmurtikieltä. Ja löpsanaksi. Paljon rääkitakse biodiversiteetin säilyttämisen tähtsusesta. Aika paljon vähemmän rääkitakse kielellisestä ja kulttuurillisestä mitmekesisyydestä. Suurten rakvusvahelisten organisaatioonidel, YRO, UNESCO, Eurooppa liit ja niin edasi, on deklaratsioonit, sovitukset, missä rahoittavat kielellisen ja kulttuurillisen mitmekesisyyden tähtsusta. Praktiikkaa näitä, että assimilaatioon tukevne niin maailmanmastaavis kuin mitmerakvusellisessa liikidessä vapaudessa. Kielellisen, kulttuurillisen mitmekesisyyden kadumisega kaasnevat esialkuvil ette aimamattu takajäljet ka biodiversiteetin kujunemista puuduttavat. Saan suurepäräisen arun, että eilpuol mainitut sammuteka pole voimallik peattada ei globaaliset, ei multietniliset mitmekeiset ja sliikides toimuvat assimilaatiooniprotsessi, kyllä aga on voimallik seda aiklustada. Kahjuks, ka seda minimaalset tulemust peab ja tuleb eduks pidada. Kuid ka selleks on vajadusprotsessis puudutatud liikide koostööle, puudutatud rahvaste tahtele. Möjutada või nõusse saada on paljon raskem ülesanne kui ametialane keeltepäästmise töö lõpulle viimine. Suur tänu tähelepanemisest.